Tere tulemast vaatama järjekordset arutelu Rahvusraamatukogu infomüra sarjast. Asume Rahvusraamatukogu väikeses majas aadressil Narva maantee 11 ning tahame täna rääkida krüptovaluutadest, täpselt nendega seotud pettustest ning üritada aru saada, kuidas iga üks, kes krüptomaailmaga kokku puutub, saaks riske enda jaoks maksimaalselt maandada. Ja neil teemadel vestleme täna Finansinfektsiooni innovatsiooni osakonna juhi Mari-Liis Kukega. Tere Mari-Liis! Tervist! Ning krüptokaupleja Parol Jalakasega. Tere Parol! Tere! Ning mina olen investeerimisajakirjanik Indrek Mäe, kes siis veab Geenius Meedias investeerimisportaali rikas.geenius.ee. Aga alustame võibolla sellest, et ehk avate kuulajale ja vaatajale, et mis teid ennast kriptovaluutadega seob ja ehk sellest siis paar sõna alustuseks. Ma siis alustan. Mina siis, nagu Indrek ütles, et olen siis Finansinspektsioonist ja kuidas me siis krüpto ettevõtetega kokku puutun, on sellest tulenevalt, et Finansinspektsioonis loodi siis natuke vähem kui aasta tagasi selline katus nagu innovatsioonikeskus. Ja see innovatsioonikeskus on siis erinevate Euroopa nii-öelda järelvalvete juures asuv ütleks nii, et algatus, kus on siis inimesed, kes teavad ja on rohkem nii-öelda kursis siis krüpto ärimudelitega ja mitte ainult, et tegelikult ka erinevate fintech ärimudelitega, et see on nagu oluliselt laiem, aga võib öelda, et suurem hulk nendest ettevõtetest, kes meie juurde pöörduvad, on ikkagi krüptoettevõtted. Ja mida me selle innovatsioonikeskuses teeme, on see, et me laseme siis tegelikult nendel uutel ärimudelitel tulla Finansinspektsiooni, tutvustada meile, mida nad teevad ja nad siis tavaliselt tulevad sellise esmase õigusanalüüsiga ja nad tahavad siis saada kinnitust, kas neil võiks esineda mingit tegevusloa vajadust. Ja see tegevusloa vajadus tavaliselt tuleb teatud väikestest nüanssidest aspektidest, et alati ja pigem seda seal ei ole. Aga lihtsalt, et olla kindel, siis on selline katus loodud. Parol, teie olete krüptokaupleja. Mida see täpsemalt tähendab? Kas täiskohaga tööd või pigem hobi ja kuidas see siis välja näeb? Et eks paar sõna sellest ka. Jah, ma kauplen krüptoga hobi korras pigem, et õhtuti. Aga esimest korda puutusin krüptoga kokku 4 aastat tagasi, tekis huvi selle vastu. Siis magistri töö tegin bloki ahelast, huvi kasvas ja nüüd ma kirjutan vahepeal artikleid krüptast ja kauplen, olen valdkonna infomullis igapäev sees, jälgin turgu ja jah, et olen nii-öelda investor ja kaupleja pooleks. Kui siit nüüd kohe edasi minna, et nii-öelda täiesti algajale puust ja punaseks teha, et mis asi see krüptoraha üle üldse on, et kui me näiteks aktsiate või ühisrahastuse osaluste puhul teame üsna konkreetselt, et me ostame jupikese mõnest ettevõttest ja võib-olla kujutame ka ette, kuidas selle siis õiglast väärtust hinnata, et siis krüptovaluutade puhul neid on palju, need on tunduvad kuidagi abstraksemana ja nii edasi, et kuidas te selgitaksite lihtsale inimesele, et mis see krüptovaluuta on, kuidas saada aru, kas tema eest küsitakse õiglast väärtust turul, ja nii edasi. Ma jälle siis alustan, et siis saab Parol võtta üle ja minna võib-olla veel rohkem detailsemaks. Ütleme nii, et sa küsid, et krüptovaluuta ja krüptoraha, eks? Et noh, kui ma selle peale mõtlen, eks, Indrek, et noh, mulle nagu tundub, et tuleb kohe see 2008 ja Bitcoin on ja ilmselt tuleb kõigileks. Ja noh, seal tegelikult siis riburada pidi järgi, eks ju, teisi krüptorahasid, krüptovaluutasid, mis hakkasid siis tekkima.
Aga noh, see on nagu see Asses auga raamatki ütleb, eks, et kõik sai nagu alguse Bitcoinist, eks. Et noh, tõsi ta on. Aga noh, ma tahaks, et tegelikult siit jõuaks nagu kui see aru saam laiemale publikule, et see on nagu tegelikult see nagu... Et see ei ole enam täna kõik see nagu maailm, mis seal on. Et tegelikult on päris palju nii-öelda seda vett sinna merre juurde voolanud ja noh, on väga palju uusi krüptovarasid, mis on tekkinud. Ja noh, need ei ole enam eks krüptorahad selles mõttes, et on siis nii-öelda erinevad tokenid. Need on need siis, mida meie tegelikult ka väga hästi oma innovatsioonikeskuses näeme, et need tokenid täna omavad selliseid omadusi, et nad annavad hääleõigusi, seal võivad olla juures mingid omandiõigused, mingid dividendiootused, et selliseid erinevaid tokenid on tekkinud väga-väga palju. Noh, mõned näitedeks, et tegelikult noh, NFT-d, utility tokenid, kasutustokenid, governance tokenid, valitsemistokenid. Siis on erinevad sellised tokenid, mis tegelikult meenutavad juba väärtpaberiteks, et kus sa siis saad selle tokeniga eks mingi õiguse mingile fondi osakule või investeerida või aksjatele või võlakirjadele, eks. Et see mõte võib-olla võiksid kõlama jääda, et tegelikult see maailm on täna ikkagi oluliselt laiem, et me ei peaks rääkima ainult krüptorahast, krüptovaluutast, kui me räägime siin ka just pettustest, eks, et räägiks täna ikkagi krüptovaradest laiemalt. Parol, soovite täiendada lisada? See oli väga põhjalik. Jah, ma võib-olla enda... Emale selgitaks krüptot lahti niimoodi, et krüpto on siis digitaalne vara. See võib olla raha, millega kaubelda, mille eest midagi osta. See võib olla nii-öelda digitaalne žetoon, mille eest saab mingit teenust või ligipääsu kuugi. Või siis mõned krüptot meenutavad rohkem partnerkaardi boonuspunkte, kus saab nende boonuspunktide eest jälle nagu mingit teenust või asja soetada. Et jah, et selles mõttes väga, väga õige tähelepanek, et krüpto nüüdseks on, hõlmab nii laia ja nii suurt hulka asju, et see on, jah, hõlmab väga paljud. Hakates vaikselt siis krüptovaradega seotud riskide juurde tulema, et ennum kui pettuste juurde lähme küsiks kõigepealt võib-olla selle kohta, et iga kord, kui krüptoturul on suurem langus, et teame, et need langused võivad olla üsna järsud, üsna kiired, et iga kord, kui see langus tuleb ja krüptoturg on punases, siis räägitakse sellest, et need, kes krüptodesse on investeerinud, et nüüd nad ka kõigest ilma jäävad, et ega see krüpto ikka õige asi ei ole. Et kuidas teie seda vaatate, kas krüptoturg ja krüptovarad tervikuna on tulnud selleks, et jääda või ongi niimoodi, et Bitcoin, ma ei tea, mis maksis hiljuti veel üle 60 000 dollari ja täna on seal 40 000 dollari juures, et varsti näemegi ümargust nulli ja kõik, kes sinna raha on paigutanud, on kõigest ilma. Võib-olla jah, siin Parol jälle räägib seda kaupleja mõtet siit, aga noh, kui me üldse räägime, eks nendest krüptovaradest jälle, mitte just ainult krüptorahadest ei saa räägid ka sellest, eks ju, suurtest kukkumistest, et kas nad on tulnud, et jääda. Ma arvan, et keegi ei pea täna nagu seda debatti enam, et kas see nagu see, noh, see tehnoloogia seal taga on hea, eks ju, et blokkiahel ja kõik need nutikad lepingud ja krüptograafia ja kõik muu taoline, eks, et me tegelikult täna väga selgelt näeme, et need asjad on tulnud sisse uutesse ärimudelitesse, et tõesti nagu jääda, et see, et toimub varade digitaliseerimine, see on kindlasti siin, et jääda, et noh, mina ei näe, et see jah, nagu kuidagi pöörduks. Jah, täiesti nõus, et kindlasti krüptol on hulgaliselt rasva, mida maha jääda, aga noh, see on minu silmis nagu garanteeritud, et krüpto saab ja hakkab järjest suuremat mõju avaldama sisuliselt kõigele, mis on digitaalne
Ja noh, seda on nagu nii-öelda reaalelust juba näha, et kuigi võib-olla tarbjad ei kasuta kõik igapäev alati krüptot, siis me näeme, kuidas USA's kongressis pidevalt on istungid, kus krüptovaldkonna suurimad ninad aitavad siis regulatsioone arendada, toetada siis seda innovatsiooni, mis krüptos toimub ja samamoodi kaitsta ka tarbjaid. Lõpetades sellega, et just hiljuti siis nii-öelda UK nii-öelda rahandusministeerium ütles, et nemad muutuvad siis Euroopas krypto hubiks, kus siis krypto innovatsioon võib-olla koondub ja noh, lõpetades sellega, et meie kodupank võimaldab meil krüptot osta, et see võib-olla annab selle kindluse, et tegemist ei ole nagu täieliku pettusega. Krüptodega seoses räägitakse ühes akademiiniga sellest, et seda valdkond on vaja paremini reguleerida, räägitakse uutest võimalikest regulatsioonidest ja nii edasi, et räägimegi siis võib-olla natuke sellest, et miks seda reguleerida on vaja, et milliseid pettuseid täna krüptovarade abil toime pannakse ja kui sagedased need näiteks Eestis on. No võib-olla siit tulles selle juurde, et noh, krüptopettused, eks, et tegelikult need ei olegi nagu alati ainult lihtsalt krüptopettused, et need on täpselt samasugused pettused nagu finantssektoris üldiselt on, eks. Et ma arvan, et me kõik nagu oleme ikkagi kuulnud, kuidas keegi helistab, eks, kellegile ja palub teha mingeid ülekandeid ja suunatakse inimesi kuskile võltsplatvormidele ja et sellised toimingud toimuvad ka krüptovarade puhul, eks, et see ei ole nagu selles mõttes midagi nagu lõpuni uut. Loomulikult seal on Ponzi skeem, eks, et siin eelmine aasta oli Finico nimeline Ponzi skeem, eks, mis tuli välja ja noh, seal oli siis ka see, et Vene siis rahvusest inimesed, eks, said seal kõige rohkem kannatada, aga ka noh, Ida-Euroopa teistest riikidest vene keelt just kõnelevad inimesed. Teine pool, et kui me nagu nendest pettustest räägime, eks, et teine pool on see, mis tuleb võib-olla sellest tehnoloogias seal taga, eks. Et see on nüüd võib-olla see, mis on siis nagu krüptomaailmale võib-olla omasemeks. Et noh, neid pettuseid seal, noh, ma lihtsalt vaatsin, et Chain Analysis, kes on siis selline ettevõtte, kes vaatab just seda nii-öelda pettuste ja sellest musta turgu, eks. Ja nemad leid siis kokku, et 2021 aasta seisuga oli siis maailmas 7,7 miljardi dollari väärtuses tehtud siis krüptovaradega pettused, kus siis inimesed sellises väärtuses jäid nii-öelda varadest ilma. Et see on päris suur number. Ja noh, mis sealt nagu hästi põnev oli see, et tegelikult 37% nendest tehingutest, ehk siis tegelikult kõige suurem osa tuli siis sellistest uutest rakendustest nagu DeFi rakendused, et detsentraliseeritud finanseerimine, kus siis on selline ühisomandus ja seal taga on siis tavaliselt ka ikkagi selline lead, selline arendajate tiimeks ja noh, mida seal teha saab on see, et need IT-arendajad kindlasti teavad alati, eks ju rohkem IT nii-öelda nõrkuseid ja kuidas need ära kasutada ja on siis võimalik nii-öelda tagauste kaudu, eks sealt neid varasid tühjaks tõmmata. Et noh, sellised riskid kindlasti üleval on. Kas valdkonna reguleerimine ja nende riskide maandamine parval teie kui kaupleja seisukohast mõjub kuidagi ka pikas perspektiivis tootlusele? Kindlasti positiivselt, jah. Ma arvan, et päeva lõpuks alati see, mida turvalisem on siis investor, seda paremini läheb pikas perspektiivis selles valdkonnas ja ma arvan, et krypto saaks selleks varaklassiks, mis oleks siis nii-öelda maailma areenil tõeliselt tõsiselt võetav peale Bitcoini ja võib-olla Ethereumi, siis jah, ma arvan, et regulatsioonid on vägagi tere tulnud. Kui nüüd keegi mõtleb, et tahaks ikkagi selles valdkonnas raha teenida, ei tea, kust alustada, võib-olla ongi veel üsna uus, et millest ta peaks alustama, et
et võib-olla kohe mitte nii-öelda vastu näppe saada, et räägime veel natuke sellest, et hästi oluline on keskkond, kus sa neid tehinguid teed, et kuidas nii-öelda usaldusväärne vahendaja leida või peaks kohe hakkama krüptorahakotti avama või kuidas see käib? Ma natuke annan seda laiemat võib-olla vaadet jälle, et noh, mida üldse nagu vaadata, eks, et noh, kindlasti suuremad platvormid, väga hea oleks, eks, kui vahendusplatvormidel on näiteks hangitud tegevusluba. See tähendab, et ikkagi nad on mingi kolmand osapoole kadalipu, eks, läbinud. Loomulikult veel kvaliteedi näite on, kui ettevõtted on börsil noteeritud, et sealt tuleb väga palju kriteeriumeid, millele need ettevõtted tegelikult peavad vastama. Et noh, järelvalve poolelt, eks tegelikult minnakse ju täiesti süvitsi sisse omanikeni, juhtimistruktuurideni, erinevad riskikontrolli süsteemid, eks, et mis peavad paigas olema need meeskonnad, kes peavad seda tööd seal tegema, eks, et selles mõttes need kindlasti kõik on sellised kvaliteedi näitajad, eks. Kui me siit nagu noh, veel laiemalt edasi mõtlema, et siis üks minu mõelest hästi hea ütelus on see, et keerukus ise ongi pettus. Et kui me nagu mõtleme nende ärimudelite peale ja märkame seda ka, et need nüansid ja detailid on liiga keerulised, et me neid mõistaksime, eks. Et siis on noh, väga võimalik, et nii-öelda see pahategija, eks, kasutab seda nii-öelda ruumi ära selleks, et midagi halba teha, eks. Et, ja ka tegelikult suured platvormid, et me teame, et kes siin kasutab neid, et tegelikult, eks, Coinbase või, et nad annavad isegi nagu terminoloogilisi seletusi ja kõike nagu juurde, eks, et mida sa täpselt teed, mida sa hangid, ostad, eks ju, et nad kindlasti näitavad selles mõttes nagu väga hea teiskuju ja seisavad ka nii-öelda selle tarbija ja inimese eest, eks. Üks hea näide New Yorki börsil noteeritud Coinbase käisid juba korraske läbi, aga veel mingisuguseid hästi praktilisi näiteid, et esimesi tehinguid tegev kryptoinvestor, kuhu ta võiks kindlasti vaadata, mis on usaldusväärne, kui nad konkreetsetest näidetest rääkida. Selles mõttes mul on personaalne kogemus sellega, et kui ma 4 aastat tagasi esimest korda tassin Bitcoini osta ja siis hetkel veel nagu või noh, tol hetkel Coinbase'is kasutajat ei olnud, siis ma otsisin erinevaid vahetuspunkte ja minu jaoks suur punane lipp oli see, kui igas teises vahetuspunktis tegin kodulehe lahti, siis seal oli suurelt kirjas, et rega ennast ära, saad $100 bitcoinis, mis iganes. See oli minu jaoks väga sketchy ja lõpuks siis ma leidsin sellise vahetuspunkti nagu Bitstamp ja mis mind selle vahetuspunkti juurde tõi, oligi see, et see on UK-s registreeritud ettevõte, nende koduleht ei näinud välja nagu pettus, see tundus professionaalne. Ja siis lisaks olen jah aja jooksul eelistanud neid vahetuspunkte, nagu eelmainitud Coinbase või FTX, kus eriti kui selle vahetuspunktiga on seotud mingi nägu või see inimene, kes seda juhib, on tuttav või kuulus nii-öelda maailma mõistes, et siis annab mulle kindlust, et ma ei saada kuugi skam kohta enda raha. Ja noh, võib olla veel nagu sellised mõtted ka, et kui mingid ettevõtted on eks registreeritud kuskile maksuparadiisidesse või noh, sellised või noh, näiteks omanikud on kõigest mingi pseudonüümidega kuskileks üleval, et noh, see kõik on ikkagi väga selline ohuallikaseks või et need inimesed, nendega pole võimalik kontakteeruda kuidagi normaalselt teedpidi, eks, et ja need on ka kindlasti asjad, mida vaadata. Kui nüüd pettuste juurde veel tagasi tulla, et siis mille alusel neid inimesi, kellelt, ma ei tea, nii-öelda neid Bitcoini ülekandeid küsitakse või keda ohvriks valitakse, et mille alusel neid kelmid neid inimesi välja valivad, et kuidas saaks olla teadlikult mitte see inimene, kes ohvrina radarile satub kelmidele?
No kindlasti ma arvan, et see tule kellegile nüüd üllatusena, et see on meie enda inimeste teadlikkuse tõstmine, eks? Et kus see täpselt peab kõik pihta hakkama, et neid riske üha enam ja enam nendest räägitakse, eks? Et nõelda seda infoasümmeetriat tuleb kindlasti vähendada, et kui me ei mõista ikkagi neid asju ja noh, siin kõige võibolla suksed lihtsamad näited ongi sellised, kus tegelikult eks vanaema võibolla ei oskakski ise neid tehinguid teha, eks, aga tale veel pakutakse seda abikätteks, et ma teen su eest ära, et noh, sellised asjad ikkagi peaksid panema ja just täpselt, et punased lipukesed meil põlema, eks. Kui nüüd keegi on ikkagi kelmidele selle nii-öelda kriptoülekande ära teinud, ma ei tea, kas või selleks, et ma ei tea, oma lukustatud arvuti lähti saada või mis iganes teisel põhjusel, mida siis Kelm on nii-öelda temalt nagu küsinud, et kas siis üldse on kuidagi võimalik veel oma raha tagasi saada või võib juba arvestada, et see on läinud ja nii on kulukas õppetund, aga väga lepime sellega. No siin mina tean nagu ühte sellest väga värsket ja maailmakuulsat näidet, et kus see raha siis tagasi on saadud, et selline ettevõte nagu kas see pipeline Coastal Pipeline, ta on uus ettevõte naftasüsteemide teenuspakkuja. Ja see oli siis eelmise aasta maikuus, kus nende vastu tehti siis selline lunaraha nii-öelda rünnakeks. Ehk siis võeti nende IT-süsteemid torujuhtmel üle. Ja taheti siis bitcoinides lunaraha, nad tegid selle ülekande. Ja seal läks siis kuskil kuu aega umbes aega, kus siis USA justiitsministeeriumeks andis teada, et 85% nendest bitcoinidest on tagasi saadud. Ja noh, siia muidugi sekkuseks FBI ja uurimisasutus, et väga palju nagu detaile ei ole avaldatud, et mida seal täpselt tehti ja kuidas. Aga noh, blokkiahelasteks tulenevalt me teame, et on võimalik ikkagi jälgida nii-öelda, kust kuhu raha eks liigub. Ja eks seda FBI tegi, ja ma ei tea kuidas, aga neil õnnestus ka siis see rahakoti privaatvõtti, eks ju, kätte saada ja nad kasutasid seda ja siis kandsid enda nii-öelda kontole selle raha nagu tagasi. Et see on noh, muidugi selline kaasus, mida nii-öelda tavainimene, eks ei peaks endale etaloniks võtma, et see on nagu oluline ettevõtluse jaoks, et noh, FBI kedagi kõik ikkagi pääsma ei tule, eks. Aga see on selles mõttes nagu väga äge lugu, et me teame, et tegelikult siis riiklikel uurimis asutustel on tänaseks teadmised, kuidas blokkiahela põhist tehingut tagasi pöörata ja et see on tegelikult võimalik, eks? Mainisite siin kriptoraha kotti, et küsikski võibolla, kui ennem oli juttu nii-öelda vahendajatest, et ja kuidas neid nii-öelda turvaliselt valida, et mis on see hetk, kus vahendajate juures tasub üldse juba minna nii-öelda kriptoraha kotti avama ja mis on võibolla kriptoraha kotti eelised siis nende vahendates? Ma arvan, et see kriptoraha kotti omamine on selles mõttes pigem just niši asi, et kui tegemist on tava investoriga, kes võibolla tahab mingi osa oma portfellist Bitcoini investeerida, siis ma arvan, et see on pigem halb otsus enda raha kotti teha, sest et kui need Bitcoini paroolid ära kaovad, siis mitte keegi ei toosu raha tagasi, su Bitcoinid on igavasti läinud. Ma olen ise paar korda küll mitte paroolid ära kaotanud, aga analoogseid vigu teinud, niimoodi, et mu siis müündid ongi kusagil interneti igavikus kinni. Et ma arvan, et sellisel keskmisel investoril on parem hoida oma kryptot näiteks LHVs, kus on siis mingigi garantii olemas, mis siis nii-öelda kadumise korral kuidagi tasa teeb selle.
siiski ka vahendajatega on seotud teatud riskid, et pean ikkagi, kuna Ukraina sõda on kuum teema ja on paratamatult tõenäoliselt tekitanud küsimuse, eriti kui öeldakse pidevalt välja, et ma ei tea, Balti riigid võivad olla järgmised, et mainisite LHV, et kui LHV kui vahendaja kaudu on ostetud ports kriptovaluutasid, mingil põhjusel Eestis riigikord muutub, LHV-d enam ei ole või mis iganes põhjusel LHV-d enam ei ole, et kas siis üldse on võimalik kuidagi oma kriptovaluutat tagasi saada või kas sellest senaariumest on ennast võimalik kaitsta? Ma ei oskaks väga hästi spekuleerida. Või Revolut läheb pankrotti või Coinbase'iga juhtub midagi, et nendest olukordadest kas on võimalik kuidagi välja tulla. No, ajaloos on mitmeid näiteid, kus krüptovahetuspunktid on kas ära häkitud või mis iganes põhjusel ära kadunud, et on näiteid, kus investorid on siis aastaid hiljem oma raha tagasi saanud ja on ka näiteid, kuidas Kanada krüptovahetuspunktis oli omanikul siis ainukesena ligipääs, ma ei tea, mitmesajale miljonile krüptoväärtuses ja ta suri ära ja kõik see raha nii-öelda haihtus, et jah, siin emkumb. Ja, aga noh, eks LHV puhul on ikkagi see, eks, et meil on näpuga näidata inimesed, et meil on omanikud teada, eks, et see on nagu, jah, võibolla ei saa seda raha tagasi, aga me leiame süüdlaseks. Kuna meie aeg hakkab vaikselt ka otsa saama, et siis ja, nii-öelda, kogu see valdkond on niivõrd lai, et seda paratamatult selle aja jooksul nii-öelda peensusteks võtta ei anna, et siis tegelikult võibolla oleks paslik soovitada kuulajatele vaatajatele edasi mõnda raamatut, et kell huvi, et siis nad saaksid selle valdkonnaga ennast juba täpsemalt kurssi viia ja võibolla mine tea isegi enda tuleviku rikkusele mingi esimese alustala panna, et võibolla küsikski siis lõpetuseks teie mõlema käest, et kui te peaksite esile tooma siuks krypto valdkonda puudutava teose, millest võiks nii-öelda suur kasu olla, mis annab võib-olla ABC edasi, et nii riskide maandamise poole pealt kui laiemalt, et siis mis see teos võiks olla? Mm-hmm. Mina võib-olla siis tooksin välja, et meil on siin eeskavis see raamat olemas, et see on siis Berniski ja Tatari krüptoraha raamat, mis on siis eesti keeles ka kättesaadav ja see raamat tegelikult räägib hästi lihtsas keeles nii-öelda kõigest esmavajalikust. Muidugi noh, kõik tegelikult fintech raamatud, mitte ainult krypto raamatud, on muidugi sellised, et nad üsna kiiresti eks jäävad vanaks. Et ega siingi tegelikult palju infot on juba sellist, et noh, nii palju on nagu muud teadmist peale tulnud. Aga ikkagi selles mõttes nende alus fundamentaalsete põhimõtete saamiseks oleks see väga hea. Ja Parval teie? Mina soovitaksin siis võib-olla isegi autorit, kes on Andreas Antonopoulos. Tema raamat üks on The Internet of Money, et kes inglisekeelt oskab, siis internetis on kõik tema raamatud tasuta kättesaadavad, kõik tema ettekanded on olemas, et tema käib siis erinevates raamatates, kas siis täiesti süvitsi sellest blokiahela tehnoloogiast läbi või siis rohkem nii-öelda üldiselt ja makrotasandil tutvustab seda valdkonda. Ja üks raamat on siin veel Paul Rohmeierilt ja Jennifer Bajukilt, ehk siis finants ja küberturvalisusest ning riski haldamisest rääkiv teos, et kel huvi võib ka seda inglise keelsena sirvida. Aga oli väga põnev, loodetavasti kuulajale on huvi ja sissejuhatus kriptomaailmasse tehtud ning igaühel on võtta midagi kaasa, kuidas ennast nii-öelda erinevate riskide vastu kaitsta, kes seda videot sattusid poole pealt kuulema või tahavad neid teadmisi üle kuulata, et siis see on saadaval ka Rahmus raamatukogu YouTube kanalites ning samuti olete teretulnud seda ka kõikidele oma sõpradele tuttavatele jagama ning palju infot on ka veebiaadressil raara.ee/infomura. Mina tänan ja tänan ka tänases arutelu
ringis osalejaid, kelleks olid siis Finansinspektsiooni innovatsiooni osakonna juht Marilis Kukk ja krüptokaupleja Paroli Alakas. Aitäh! Aitäh! Aitäh.